Tak ke mana lu dua? Tak usah dua. Dia dah orang nampak dia. Allah ya. Sekolah lu dua. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara. Assalamualaikum samban datang kepada diri maujudillah. Di dalam jamuan atau di luar dan disabui jo namo nata puji jo gala jo samba data kami pulangkan kemari mangko berjalan melangkahkan kaki mahayunkan tangan sama tomato manamui ini perjamuan mulut nabi nan dinamokan namru kato junjuangan paliuk ramu pulau tambahan koyo beriman kepada Tuhan dan hormati ini jamuan. Karenanya ini kaman jadi asa kami kamari mangko bareda bukan koto kami memberi pituan memberi penerangan atau pengajar di kerana di sekolah banyak ulama tio tampai pelajaran tinggal majakan kaji kami gatakui mangambang pitua kami tak sanggui ko dake aluma hadis kota sabui ko di juru tulis tajam manjure ko dilabai pandai kata tajam basile ko salah pandang mungkin tergoleh untuangnya kami lama langsangai buat tado lagu tadape suara lagaru tanah Muhammad kadi cubo bana mandange edek damam salemo lubang hidung atas sumbe itu lanan dape iyo adi cubo dua balambe Allah labah hadiahkan sendiri
sifatnya inna Allah ala kulli sa'in qadir yaitu kudaratnya ya ngasolanya sehatlah sehatkan badan si batang tubuh oh gitu omongkan di daerah mata para malah kota ampenyo ang nagola di hari ladenyo pagi bakahanda apulo aduh nante tapi lanande kami batarimo osuko ala kasih banyak kapangkadi isiko ilallah ya oh ya oh Muhammad bali ya Rasulullah illallah la Allah wai amana ya nawai amana ya nawai amana ya mana wana amana wai salabalu makami mangamba curi to ya mola biada ulu adalah abadi pintu ila Allah la Allah wai amana ya wai amana ya mana ana wai labai pega wainyo rato mando generasi mudo hadirin bersama izinkan kami mengambang curito dari kami berdua oleh basinan jobaso kaganti maroko iyo nana timba kau luntur sapata jodoh agamo lada Islam lai agama kita suruh jotaga do di dalamnya lai wahai lada saudara katolan lada sahabat mengajilah hakikat lanya to sakabe lai jangan lada disangko nana duo alamat lai lanya to sase lai janganlah kita nana baca do bodoh lai anak jo bapo lai mano nana mudo ko tiado anak lai bapo tiado Allah de Muhammad di mano nana inyo sampai
lai jalanan sama kabata marimbo tak mungkin biawa melawan buayo Tak mungkin Nabi kabaran rusuh. tak mungkin tumbuh tanduk di kapal kudo Puna rasu dalai dengan marasui. Bapo bana lai lilin api Arapo bana lai cincin di jari. Bangaranyo cincin karano de jari Bangaranyo tubuh de sifat Mani. Iko iyo mati sabalun mati Tentukan jalan kanu lalui Tentukan rumah neraka kita undi Kala kulin laisi. Supaya nada pelan bijo nana kawi Di kapalo jantuan Muhammad Badiri Pangkal jatuh Sabuku darah mati di silang pulau Sayul Badiri. Bapak Raja Muhammad nana selalu hari Kalamu amal narako diunyi. Nagari makan Nabi Muhammad anggotola suci. Suci Anggoto samu. sekali masuk sarugo kagak ngalami Nala sidang maraso ragu. La hilangkan alamat Nabi dahulu Kampal Muhammad. Lai duduk di situ Jago nyogara amanati lewakatu. Oleh nyawa nana keluar Onde bukan nana pintu Oleh bukan lagati oka jantung lanyo kamu. Oleh nyawa nana keluar Dengan kulimah Allahu Oleh dengan nanahu Allah Oleh nyawa nana bajalan Di palu oleh kulima iyo kiri nana jokana. Oleh mungkok nana balakang Oleh amal dan iman Tubuh oleh kau tinggal iyo pun. Oleh kau pasan Taruh oleh nyawa. Oh kehadarannya Tuhan Manampu oleh tarugo. Oleh dengan hati yang aman Sholat pengajian. Iyo cukup nasakian Mula denyo hari ya batambala pagi ju. Sakiaman dahulu dari kami nambadua Doa ketulaju mana kana iyola masuk pulau. Andek karan orang siapa dikit Tampeknya jauh dari tampe nangko Ibarilah daerah masalah patalan jodoh. Ibu randenyo itu panjagola dekan nato. Matolan mangan tua Lan supaya lah dena jago Ola denyo kita mele sudahlah de bajago. Dari besi malah dekan dana. Andara sile karang nangko. Joy rama baibo Oleh akan de kami cubo Kula denyo jambi kami akan ada mambao. Adolah ada kisahnya iyone salah orang jando. Anak lanang balimo asu
suami lawa pada pulau. Tak mana de rasanya badanan kabayo anak de balimo abah macam de kahandanyo lela tuami inyo capek lawa pai pulo Ayanalah para tamu meminta balikan otobuso. Anak-anak nomor 2 minta balikan gulo-gulo. Anak-anak nomor 3 HP Oppo lah dimintanya. anak nomor ampe meminta kuliah ke Kairo anak nomor 5 permintaan sangat babayo tiok-tiok marenge apa-apa runan dimintaanyo Tinggal ayahnya, malah ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun. Doma balampu indah baraminya hidup di tengah dusun Doma balampu indah baraminya Pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah. malam mata merawang Doma tak konang di masa susah malam Mata merewang, tak konang marah di masa susah anak menangis, hatiku rasa ribut. takkan sama to dulu sama so ayah halun maniangko Karena di masa dulu sama lun suami maniangko minta kepada Tuhan, tabahkan hati kami. manjalang lai anak gadang murah-murah mane rezeki Jalan layana godang, mudah-mudahkan rezeki. menangi mandudu-dudu ulah pisang sakudu saja kete Di kasur ibu lagadang kuredekan untuk. saja kete di kasua ibu lagadang kurene kana untung Itu dari burang. dari kami berdua Dilarang tambana yo namu bala jelo-jelo. lai elo di puntan de masa gadang kapalo Itu dari ramah. dari kami berdua Hari antara hari nenek. tidak semulia hari Jumat Tidak semulia hari Jumat. banyaklah nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad. tidak semulia Nabi Muhammad Antara bulan nenek. tidak semulia bulan puasa Tidak semulia bulan puasa. kalau kita menyembah Tuhan sembahlah Allah yang Maha Esa. sembahlah Allah yang Maha Esa Lalu berantai-rantai nenek. nana tak sangkunya di batu jua Sangkuinyo di batu jua. tuntui alemu macam berbagai tujuan satu Ke Allah jua. oh tujuan satu ke Allah jua Sampai jadi salah nenek. ditambah 2 mangko 10 Ditambah 2 mangko 10 di dayo setan nenek. lah tengah hari sumbayang subuh Pukul 10 sumbayang subuh asam kamis asam ngelugur nenek. ketiga asam siri yang riang Ketiga asam siri yang riang. menangis mayat di pintu kubur teringat badan Tidak sembahyang. teringat badan tidak sembahyang Kalau ndak pandai membela bulan.
baduri di dalam bulu lautan baduri. Elo deh mengaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri. di dalam tubuh insan berdiri Kata batu nyoba tolong den samo bami yang nan kaduonyo Sambo mami yang lain kaduonyo. labung tua pinggang nan de sumbayang impak musaji pamaling juo Hai pamu saji baham biaju. masalah padi di tengah sawah habi dimakan pipi bondo habi dimakan cibur bondo Tuli badak yang badaran nende hanyut kulima sama tomato hanyo kulima sama tomato. Hasan dan Husain si anak Ali mati baparang fisabilillah Hati baparang bisa bilillah. saja sapa ningganyo diri Nabi agamo kini banyak bertambah Agama kini banyak berubah kain masa dibawa mandi. sesudah mandi yang dibawa pulang Amal ibadah dibawa mati. bini narancak di pinang orang ya Rasulullah Akal